Ɛemmi-s, ini-as mačči f ṣṣifa mi ara qqimeɣ, nekk axir-i. Yeǧǧa-tt. Wa d akken lxedɛa. Ad yili akken i d-tenna. Ala, d ayen mačči d acḥal d argaz xedɛen, ttagaden imi. Madame Belka, bonjour. Bonjour. Comment allez-vous ? Ça va. La santé ? Ça va. Oui ? Oui. J'ai vu votre fille ce matin. Ah bon ? Oui, elle m'a parlé de quelque chose qui lui tenait à cœur. C'est quoi ? Elle s'est confiée à moi, pour vous dire la vérité, et elle m'a expliqué que vous vouliez la forcer à se marier avec un des cousins du bled. Bah, c'est normal, hein. Elle va se marier avec son cousin, c'est mieux, hein. C'est pas avec quelqu'un d'autre. C'est ce que je souhaite. Je suis d'accord avec vous, mais simplement, je pense que Doudouche n'est pas du tout d'accord avec la situation. Et il faut que vous en parliez, c'est très important. Ça. Elle n'a pas terminé ses études. Je pense que le mariage, enfin, il faut lui laisser du temps aussi. Ça, c'est les affaires de famille. C'est entre nous. Ça ne regarde personne. D'accord ? C'est moi sa maman, c'est moi qui sais qu'est-ce qui est de bien pour elle, qu'est-ce qui est de mal pour elle. Moi, je souhaite que du bien pour ma fille. Elle va se marier avec qui je veux. C'est ma fille, ça vous regarde pas. Votre fille, enfin, c'est vraiment une personne que j'ai dans le cœur et ça, j'ai envie de l'aider si elle ne se sent pas bien. C'est mon rôle également, je suis assistante sociale, donc je suis désolée de me mêler de ce qui ne me regarde pas. Effectivement, ce sont vos histoires de famille, oui. Mais je crois qu'il y a vraiment quelque chose à régler avec elle. D'accord. Très bien. Ben, je vous remercie. Bon, à la prochaine. D'accord. Voilà. Au revoir. Au revoir. Merci. Ṣaḥḥa ya Ṛebbi, tessaweḍ-iyi l'assistance yelli. Amek i xedmeɣ tura? Imi tenniḍ a Dda Ɛumer, atan tura ruḥeɣ-d ɣur-k. Ad tt-id-tehduḍ a lxir, ncallah, ad s-thedreḍ. Baba-s teẓriḍ iḥemmel-ik. Ad ak-Ṛebbi ncallah taɣawa di keččini. Argaz lɛali, d arraw n tfamilt, tout ça. Akka, tura nexdem lmejhud-nneɣ. Akka, ncallah, taɣawa di keččini, ahi, ad tt-id-tehduḍ a lxir. Kini ad s-hedreɣ akk ayen yellan sɣur-i, ayen ssneɣ, ayen walaɣ ilaq, umbeɛd ad twali nettat. Atan ihi, ttkileɣ fell-ak. D'accord. I kunwi kan bxir? Labas lxir. Awi-d ukan. Lḥemdullah. Saɛt-agi labas. Awi-d ukan. Lḥemdullah. Ad nruḥ ar tmurt, ncallah, ad nemlil dinna. Ncallah, ad nemlil. Ncallah. Ncallah, ad nemlil. Aya kan a Duduc, ḥwaǧeɣ-kem ad m-d-hedreɣ akka lehdur. Ɣef wayen akka txedmeḍ, tessaweḍ yemma-m à l'assistance ur ilaq ara. Ẓriɣ ɣef annect-agi tewweḍ ma ruḥeɣ. A Duduc a yelli, yemma-m teǧǧel fell-am. Tebɣa ad tzewǧeḍ, ad taɣeḍ mmi-s n tmurt-im, axir wala aberrani. Quand ton père est décédé, ta mère était encore jeune et belle. Elle s'est jamais remariée, elle s'est sacrifiée pour toi. Elle veut ton bonheur. Maintenant, il faudra que tu l'écoutes. Ilaq tura a yelli, ilaq ad s-taɣeḍ awal i yemma-m, d nnfeɛ-im i m-d-tenna, d lebɣi-inem i tebɣa. Tura ilaq ad s-taɣeḍ awal ma d lebɣi. Dda Ɛumer, ttaɣeɣ-as awal i yemma, akken i s-ihwa i xeddmeɣ, mais zzwaǧ, mets-toi à ma place. Mačči d tmesxir annect-agi. Tebɣa ad tzewǧeḍ, ad trebḥeḍ, ad tgerrzeḍ, ad tesɛuḍ axxam am tlawin. Ad tiliḍ akka, ad tecbuḍ akk lmetnin. Bah, en fait, maman, j'ai envie de te dire quelque chose. A lxir. Ini-d. C'est que j'ai bien réfléchi. Waqila ad qebleɣ meskin. Wallah. Wallah. Ay, pour faire plaisir, hein. Ay, rebḥi, wa yeḥrez Ṛebbi yelli. Ay rrbeḥ-iw a Ṛebbi, lḥemdullah. Ay ḥerz Ṛebbi, ili ixedmen leqder. Bien sûr. Ad kem-iqader Ṛebbi. Bien sûr, quand même. Ttfexxareɣ netta d mmi-s n tmurt, la famille, irkelli. Yerna à force thedreḍ-iyi-d, j'ai... Twalaḍ? Ay ḥerz Ṛebbi a yelli. Diɣ netta akkagi, lha ansi tekkiḍ ad d-tfayed, ncallah. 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 Ma kem-walaɣ tferḥeḍ, c'est... Ah, d nekkini, ma walaɣ-kem tgerrzeḍ, ad ak-Ṛebbi, ncallah, ddunit ma Ṛebbi, ad trebḥeḍ ansi tekkiḍ tfayda. Ncallah. Aha, tfayda. Maɛlic, ay la ssiwḍeɣ i ḥedd meskin. C'est ta copine, c'est logique. Lha la ssiwḍeɣ, ssiwḍeɣ qbel. Comme d'habitude. Xaṭer tessawel-iyi-d tenna-k amek, nniɣ-as ulac. Ouais. Acu tura s-xedmeɣ? Lxir kan a Newwara. Ah, d lxir. Ssawḍeɣ-am-in ad fkeɣ yelli-agi, ncallah, mmi-s ɛemmi-s. Kullec mebruk. Mihna Ṛebbi. Bɣiɣ ad tḥedreḍ. Ah ben, c'est gentil, merci. Ad d-tiniḍ tamussni-inek. Kullec mebruk. Mihna. Aqcic yesken akka deg Fransa, neɣ? I tmurt i d-iruḥ. Ah ben, c'est bien. Nebɣa ad tt-neǧǧ kan i la famille-nneɣ, ncallah. Ah ben, ferḥeɣ. Yesɛa lekwaɣeḍ? Ur yesɛi ara. Ḥader kan a yelli, ma. Ayen ɛni tura f lekwaɣeḍ akk, ah, xaṭi. Nekkini ur sɛiɣ, ad m-d-iniɣ la vérité, ur sɛiɣ ara confiance nekkini. D-asen kan si l'Algérie pour avoir les papiers. Mačči ma yexdem kan yiwen n bêtise ad xedmen akk. Yaxi yelli-m teqbel. Teqbel. Ya aqcic-nni lɛali, neɣ? Ah, yelha. Ah bah oui, mmi-s ɛemmi, c'est ça. Ah, voilà. Il faut faire attention à Newwara. Akka, xir la famille ula win ibeɛden. Win yessnen axir ula win yessnen. Mi teqbel taqcict-nni teẓra-t, eh ben, c'est bien. Ah, c'est bien. Dayen, i tmeɣra qrib neɣ mazal neɣ amek? Mazal ciṭuḥ, mais kif nfak, nprépare akk ccɣel-nneɣ. Am rrezg-ik a Bzɛid. Tanemmirt. Am rrezg-ik a Bzɛid. Après akk, nruḥ ɣer tmurt, nawi yiwet takeṛṛust am tagi, yella zdat-ik, nawi ɣer tmurt. Ferḥeɣ a Belɛid, ferḥeɣ. Xedmeɣ tameɣra dinna, le cortège. Même ma k-tcedha a Belɛid. Ah, wallah, ak-tcedha. Sawleɣ-as téléphone. Ouais. Izmer ad tqelbeḍ yiwet nekkini? Armi tura nexdem tameɣra-agi qbel. Après ma yella amek, ɣas ad d-ilin teḥdin dinna. Après dinna nwali ma yella amek, keččini akka, ɣef yiwet, ɣef yiman-ik. Teẓriḍ akk, ini-as i tmeṭṭut-agi-inek. Ma tesɛa tameddakelt ad taɣ. Ilaq ad s-ssiwleɣ, ih. S-ssiwleɣ, ilaq ad s-iniɣ akk ccɣel. Ini-as a Belɛid aqcic lɛali, cekker-itt-id akk ciṭuḥ, ini-as voilà. Yernu di leɛmer, xas ur k-id-tuqiɛ ara. Leɛmer, xas meqqret tɣelbi ciṭuḥ, maɛlic. Xas ciṭuḥ lekwaɣeḍ, xas tɣelbi ciṭuḥ, par exemple, 10 snin, neɣ acu d-uqiɛ ara nekkini. 10 snin, quand même pas. A Belɛid, d acu ara xedmeɣ? Akk ccɣel-agi. Après ssawleɣ nekkini, tura ssawleɣ. Ma tebɣiḍ tura kan ad nruḥ. Tura, ouais. Ad ssawleɣ. De toute façon, tura kan ad ssawleɣ ameddakel, ad yawi taxi. Toujours. Ouais. Tsuni, tsuni. Waqila tesɛa ccɣel. Répondeur. Waqila d répondeur. Acu kan s-ǧǧeɣ message. Salut a Duduc. Ça va, d Belɛid. Bɣiɣ kan ad nseqsi ciṭuḥ fell-am. Dɣa ma tzemreḍ après, sawel-iyi-d, nqeṣṣer ciṭuḥ. Allez, saḥit. Salut, bisous. Saḥit a Belɛid. Deg wasmi i d-kecmeɣ tmurt-agi, ur sɛiɣ ara zzher. Ama deg tmurt, ama dagi. Saḥit a Belɛid, tura waqila zzher-iw commencé, saḥit a Belɛid. Zzher-iw yuli-d. Wallah, saḥit a Belɛid. Ncallah ad d-tafeḍ imi keččini yiwet tamelḥant, yelli-s n idurar. Ncallah a Belɛid. Ncallah a Belɛid. D acu i k-d-nniɣ a lḥaǧa? Keččini. Lameɛna après ticki tewwiḍ kan akka lekwaɣeḍ. Ɣur-k après tiḍ miro-mina? Awa, sérieux. Wayen as ur xeddem ara rien du tout, fehmeḍ neɣ? Xas xedmeɣ akka. Aḥrec, aḥrec. Ad neḥrec, ad nxeddem akk ccɣel. Voilà, aḥrec. Kemmel a Belɛid. Ma d nekkini aql-i waqila mlaleɣ-k-id dinna, wallah ferḥeɣ yes-k. Saḥit a Belɛid. Bqa ɛla xir a Belɛid. Akka, ǧǧiɣ lehna. Awa s yiwet am tagi, ah. Ah, siwa yiwet, mačči am tagi. Yiwet la Mercedes lɛali-tt. Safi, d l'anniversaire. L'anniversaire n yelli. Voilà. Ad s-awiɣ akadu. Yecbeḥ. Imi tenniḍ a Belɛid, ha-t-a les fleurs ara d-tawiḍ la prochaine fois ma ad ruḥeɣ. D'accord. D wayagi les fleurs ttawin medden i teḥdayin. D wigi. Xaṭer wid akken i d-tewwiḍ umi n plastique. Ẓriɣ, zik ur zmireɣ ara. Ur tessineḍ ara ad tafeḍ. Ur ssineɣ ara. Trompiḍ, maɛlic. Et la prochaine fois, ha-ten wid ad tawiḍ. Tura ssneɣ-ten, ṣaḥ. Voilà. Amigi, wigi les fleurs n ṣṣeḥ. Ha-ten. Ma tefkiḍ-as les fleurs am wagi, ad tefreḥ. Dɣa ad s-fkeɣ wigi. Ahat. Wigi kan ad s-fkeɣ. Efk-as wigi. Safi a xalti, ma s-fkeɣ wigi ad teqbel ad nruḥ ɣer Bombini. Ah, ncallah. Bombini-agi ur t-id-ttadder ara, neɣ? Ḥader ad teqqleḍ ad d-teddreḍ, xaṭer mazal lḥal. Tesɛam 13 cwi kan, bubni ifut ara après. Safi, nniɣ-am akkagi, parce que yemma sawleɣ-as, tenna-d kan melmi ad tmaryajeḍ, melmi a mmi, melmi ad txedmeḍ tameɣra, melmi ad d-terseḍ. Kul ass terẓa aqerruy-is, c'est pour ça nekkini pressiɣ ciṭuḥ. Ini-as i yemma-k. Ini-as mačči mi win yewwḍen kan ar Paris ad iruḥ ar Bubini direct. Ini-as yuɛer bac ad taweḍ Bubini. Ini-as tiḥdayin n dihin. Ini-as tura ttagadent akk, ttḥadarent akk. Ini-as ttkukrunt akk. Axaṭer ad tesweḍ cwiṭ n le jus, u d nekk qrib i d-nniɣ Bubini. Hata le jus, nekk diɣ ad smireɣ, ad nsiw, ar yimir ad d-taweḍ teqcict-nni tura qrib ad d-taweḍ, ad tekcem. Ad s-tefkeḍ les fleurs-agi ad tafeḍ ncallah ad tefreḥ. Bezzaf i tebɣiḍ le jus-agi, nekk ḥemmleɣ aṭas le jus. Bezzaf-ak n le jus. Ad ukan ccrab ur d-qqareḍ ara bezzaf akked lbirra. Neɣ? Yella ma yella tefka-yak-in 20 euros, truḥeḍ tuɣeḍ-tent-id d ccrab neɣ acu ad tsekreḍ-tent-id. Neɣ ma akka tkumaṣiḍ lhar, ça va pas. Ih, d ayen ẓriɣ. Nekk ceɛfeɣ. Xedmeɣ l'erreur, d abrid amezwaru, d abrid aneggaru, c'est fini tura. Ilaq ad tḥerceḍ, ilaq ad tqelbeḍ lxedma, ad tafeḍ si jamais akk tella lxedma i wigi ur nesɛi ara lekwaɣeḍ. Ad txedmeḍ, ad tjemɛeḍ cwiṭ cwiṭ. Ma tebɣiḍ dɣa yelli-agi-nni, ɛni tameṭṭut-ik teqbel kan akka tessawiḍ, mebɣir axxam, mebɣir, ilaq ad s-tizmireḍ. Eh, bien sûr. Tura, waqila sliɣ-as akk yewweḍ-d. Tusiḍ? Tewweḍ-d, ih. Meqqar ad s-tefkeḍ les fleurs-nni. Ad s-fkeɣ wigi. Maman! Oui? T'es où? Aql-aɣ nessawal. J'arrive. Armi-d a yelli. Acu k-iɛeǧben tura? Ih a mmi, efk-as-ten tura kan akken ad tefreḥ. D'accord. Salut. Salut. Ça va? Belḥal, hein? Ouais. Ils sont bons. Maman. عسلامة. Ça va? Ça va. C'est bien travaillé. Ah, je te mets les fleurs. Voilà. Amek kemmini? Lḥedd amek? Lḥedd. Bah écoute, viens, on y va là. Ad dduɣ yid-wen ar ujardin. Après kunwi ruḥet ad tḥewsem, nekk ad qqimeɣ dinna, ur temdukal-iw llant ujardin. D'accord. Ur nettɛeṭṭil ara parce que nekk sɛiɣ acu ara xedmeɣ, sɛiɣ les devoirs. Nettɛeṭṭil ara. Yanina. Ça va. Ça va. Anaɣ Ṛebbi ncallah yeffeɣ leɛtab ar tafat. Armi uqbalen. D wagi axir ula medden, mmi-s ɛemmi-s. Ma yella nesnefsi leɛqel, timsal sehlent maḍi. Taqcict amek ara tḥemmel win leɛmer teẓri? Mlet-as ad tmuqel s tmuɣli n uqbayli. Sefhamet-as kan s leɛqel abrid, abrid n tjaddit-nni. Nruḥ a gma nruḥ, ma ur nefhim tajaddit. Lɣerba tewɛer, wi ɣeflen tettawi-t. Wi ɣeflen tettawi-t, nnif iɣelli. Ttxil-m a taqbaylit, ttxil-m a taqbaylit, di dderya-m weṣṣi, di dderya-m weṣṣi. En fait, je tenais à dire. Tout à l'heure, c'est un rendez-vous avec Elisabeth. Encore? Waqila kemmini ḥaca kan anida belli tessneḍ. Acu i ssneɣ, neɣ d tameddakelt-iw, mi d ass-agi teẓriḍ. Teẓriḍ belli d tameddakelt. Kull ass, toujours, toujours Elisabeth. Kini 2 minutes même pas, ça y est, c'est fini. 2 minutes, aql-aɣ neqqim, normal. Même pas 5 minutes. Je vais sortir avec ma copine, quand même. Oh. Nekkini jamais ad txedmeḍ yid-i. Kemmini ruḥ wali Elisabeth, nekkini ad ruḥeɣ bistro. Ad sekreɣ cwiya. Bistro. Ah, ça va, il nous fait très bistro, truḥeḍ ad tsekreḍ. Acu xedmeɣ? Je vais sortir avec ma copine, truḥeḍ ad tsekreḍ. Ah, ben, nekkini ad neqqim dagi tugiḍ. Nekk ad xedmeɣ ccɣel-iw. Mačči kan dagi ad qqimeɣ. Tura ttɣimiɣ kan yid-k. Ma ad ruḥeɣ ad ẓreɣ ma copine quand même, tbeddleḍ les habitudes-inu. Ah, les habitudes-inu, tura tzewǧeḍ tura? Melmi zewǧeɣ? Si melmi akka? Ha? Melmi zewǧeɣ? Melmi? Ah, mazal ur teẓriḍ ara. Waqila kemmini. Muqel, calme-toi, azekka ad nruḥ ar tmeɣra-nni, yerna teẓriḍ Elisabeth tehlek la grand-mère-ines. Ruḥeɣ ad tt-ẓreɣ parce que azekka ad truḥ ar Marseille. C'est tout. Keččini ad tettnardeḍ. Ur ttɛeṭṭil ara, ih. Ur ttɛeṭṭil ara. Ih, qqimeɣ yid-s, mbeɛd azekka nruḥ ar tmeɣra. Mais bac ad d-terreḍ bistro neɣ win ad truḥeḍ, non, je suis désolée. Ana tikkelt-agi akk ad tsekreḍ, teẓriḍ, ça va se finir mal. Wallahi lɛaḍim. Ah, c'est bon, dayen. Ruḥ, azekka nruḥ tameɣra.